Amasan, ahung kaikhom ho jouse, Pakai Jesu minin ngailut chibai kahin bol in ahi. Kipa umin, itobang relief camp a tohgon ECCI a lamkai ten eigonpeh u ahi. Hiche boi a pat hin mun chom chom a ngailut camp, ngailut Bible seminar ti hin aban aban in mun tamtah ana kipha tan, hiche Phatgong kom ho chu ahung kijahmat lai in tu Kahsung pa hi Phatgong kom khat aum pet ahi jeh in, ana kijamat in kei jong hitobanga ECCI tohgonna noiya chulai mun a kahung jao thei jeh in Pathen kathangvah in ahi. Chubana sopite ho, Naga toh iboi lai uva chu ka insung mite ho hi Tamenglong langa Tuikul a thinglhang lou bol a chenauva hung galjam, Churachandpur boi a jong boi jeh in galjam, Bijang a hung jam nalai kahiuvin. Chua kagel lai le relief camp a um ho hi kamu phat le ahahsat, anop ding, ichan gei a hahsa ham ti kahe mama in. Tia chu ngailut camp, ngailut Bible seminar tia hi mun tamtah ana kigon jing lai a, hitobanga deisahna kachan a, nangho lah a kahung lhah thei hi Pathen le ECCI lamkaite chunga amasan kipa thu kahin seiyin ahi. Chuban kit na, projector manga ga kimanchah thei ning kachenauva hi, ka generator, projector chan gei a hi kapoh u ahin. Hiche Bijang a hi thil jouse tamjo ana um hi kei a dingin ajangkhai in, houbung mi ho jong kakipapi lheh in, asot thim tan, khanglai Bible camp ana kineipi in, hiche houin sunga, chulai a chu chilang hi kijop lou lai ahin. Chubana Korea ho jong ahin kipui in chulai a hin, houin jong hi kakineisah mama ahin, tupung kah phat in kum tamtah ana che ta hijongle, kahung theina chunga houbung mi ho chunga jong kipa thu kaga sei ahi. Chubana counseling class kiti hi mi pengthah lou te a dinga bou nana gel lou hel diu ahi. Counseling iti phat le thumop ahin, Christian hinkhoa boina nei jong, Bible a hetthem louna inei ho jong seikhom a seitohna ahi jeh in, ajoule sunnunga hi mi pengthah lou ho bou che ding ham tin ana gel un lang, apengthah ho chu amasan ahung nalai diu ahi. Chubana, hiche counseling class a hi, Bible thu projector manga maban neitah a, Pathen thutah Bible ahi dan le ihinkho ho kihil ding ahi jeh un na. Counseling class akimanna ding jouse a jong sermon tobang a hi mass counseling banga kimang ding ahi jeh in, hiche hi mi pengthah lou te a dingin gel pou tin. Ibon uva ijao ding u, thupi hi 10 beh kisei le pungkah ni ni kanom ahin, ahinla, ni ni a ding bou ahi jeh a hi, thupi gup na, sermon toh counseling class a hi, ache dan alhangpi a, counseling class jong hi sermon toh kibang thim a hi, iche pai diu ahi jeh in. Class jouse a hi jao dinga ahung kalson ho jouse Pakai mina kahin tep ahi. Chuban kit a, themcha khatcha phat dang sanga hung sao jep ding ahin. Pate ho, nute ho, damthei louna jeh a tou jou lou na um uva jongle, ga dindoh a, anung lama khutia hi dinsa jong ngailhah thei. Tou jou lou, ding jou lou na um uva jongle, pon nan kichoi ule, hiche mailam ho a jong lup thei nalai e, ong lentah um. Ahivanga imut vang kaphal lou ding. Jun suh mama um jong ahile, ol a gapotdoh a gathah hung lut kit ding. Potna ding gel jeh a kisansan jeng lou ding. Kajun beh suh le pha ding ahi tia kisansan jeng lou ding. Film nomtah ivet nai le jun che vang vang a kidalha lou ahin na. Lunglut tah a, pontho tah a napan diu ahi. Chea hi relief camp tamtah kahin phah ahitan, chulai kakhatvei hungna jong ahin. Amos bung 4 chang 12 na hi ibonchauvin simkhom ute o. Khat, ni, thum. Vo Israel, nang jong hitobanga hi kabol ding nahi. Hitobanga nachunga thil kabol ding jeh hin, vo Israel, na Pathen lamto din kigon, ati. Pathen in Israel te ho hi themgao ho mangcha tamtah ave. Thuhilna abol a, warning apeh. Tamtah vei warning apeh jing laiya, nachuti loule, nakhati loule, chuti ding nahi tia tamtah vei thu ana peh in jong, ima ngaisah lou, donsah lou a aum jeh uvin, Pathen alunghang mama a, Amos mangcha a, hitobanga hi kabol ding ahi. Kasei nangai loule hitobang nachunga hung ding ahi. Hatna kisah ahile, vo Israel, na Pathen lamto din kigon. Hiche hi warning kibolna ahi. Nei ngam mong mong a, kasei jui lou ding nahi ahile, pha nasah bang tah in um in, kei toh kilamto hite. Na Pathen lamto din kigon, ati hi. Tunin jong, eima te jong, igel ding u kadei. Hiche Meitei le eini kikah a boina nasatah hung lhung ho jong hi Pathen kouna ahi. Hia chu tunia hi separate administration ithum uvin, kiletsah tahtah kei kahi ti jat thum vel ahung kithokhom u ahile, min khat jong nei theilou. Gam khat muna dinga min khat ngai ahi het diu. Hia chu tunia jong Pathen inei lou uva, Pathen in iding uva apapen min khat na kilungtona inei lou uva ahile ima iboldoh diu umlou. Ikitoh lou jeh uva tribal martyr, tribal unity, vannoiya hi tribal atam atam. Tribal la nang koi nahim ti ding iti phat na ahile, kei kahi ti thum alen cheh jeh ahi, khat na kigom theilou ahi. Hia chu national, international in dei in dei hih jongleng, eimel hetna pau mangin na kitong na ahile, ikalson u hoi ding ahin. Hiche jouse min thah idei jeh uva hi isuhmang uva, achaina le mi noise a i um ding u ahi. Hijeh chun Vo Israel ati banga hi, Vo Kuki Zo chate ho, kasei na ngailou le, hitobanga hi kabol ding nahi, na Pathen lamto din kigon tia hi ikilah diu ahi. Hijeh chun tuchung tamtah kana sei ahin, eiho Kuki Zo chate ho a dinga hi vangam hi Kukiland separate administration, i Zoland diuva propose kabol e. Tunia leiset a Meitei toh kikhen ding deija hatah a ipan jing kah uva, lhagao lama Kukiland chu damun meidil a ikha ding hi kichat nom e. Tia chu tahsa Meitei toh separation, kikhen lhah ding igot jing lai uva, nang le kei a dinga vangam hi i homeland ding uva na, tunia hi propose kabol nom e, phatah a pan ilah chet diuva Pakai mina kahung tao ahi. Rom bung 10, chang 17 na a, chuti ahijeh chun, thuja a kon tahsan ahin. Chule thu chu Christa a thuhil a kona hung um ahi. Tahsan kiti hi vahchoi lasa a kon ahi tile tua hi bol ding ima umlou. Vahchoi la isah jeng diu ahi. Tahsan hi tao a kon ahi tile bol ding umlou, itao tao jeng diu ahi. Amavang Bible in tahsan hi thuja a kon ahi ati jeh a chu nang le kei in phatah a tuchung revival program a hi atamjo projector manga, class ilah ding u, counseling class jouse jong hitobanga hi abana ichal lhah ding u, mimal a boina nei ho, i pastor, i counselor, evangelist hon achoma counseling abol ding ahi. Rom bung 10 chang 9 sim ule, khat, ni, thum. Bu nan neh lou ham, neokhat sa. Bu nan neh lou ham? Bonchauvin khatvei, khat, ni, thum. Ajeh chu nangma Crusader, camp speaker, counselor tamtah ten eipuiboina Bible chang ti ahi. Jesu chu na lengpa, na huhhingpu dingin kisan in, Pathen koma kilhan in la taovin eiti jiuva, tamtah vei itao vanga, itao chai le kikhelna um deh lou na. Pathen ngaitah un lang, Jesu chu na kama Pakai tia na phondoh a, ama chu mithi lah a konin akaithou e ti na lunga na tahsan le bou asohcha ding huhhing a um. Itobang na noi kam hom in, ijat vei tao jongle chun lunga tahsanna na neilou le na sohcha lou ding ahi. Achuti le tahsan lou henga chu iti itao ding u ham? Athu jalou chu iti itahsan ding u ham? Thusei phong le vei a iti ija ding u ham? Pathen in ECCI lamkai ho panlahna a, asei dinga kei pha eisah peh a kaseidoh chu nangailhah uva, najahpau chu adih e ti lunga natahsan phat uleh, nalungsung tahtah uva kona Jesu chu Pakai, kahuhhingpu tia nakoudoh dingu. Hiche lunga tahsanna chu huhhingna, thahpenna, vangam chena ahi. Hijeh chun phatah a nangailhah uleh, natouna mun uva kona chu nahinau dihtah nakimudoh uva, second khat, minute khat kah sunga tonsot hinkemlou lou thahpenna nachan dingu ahi. Korinth thot nina bung 13 chang 5-na a, tahsan a um nahiu nahilou nangho kikhol un. Photchenna dingin nangmaho kikhol un, ahilouleh nangho nangmaho chungchang thudol a Jesu Christa nangho a um chu helou nahiuvam? Iti kum a koi thuseina a ipi nabol laitah a, Pathen in nachonsetna aboncha a angaidam nana hetna natahsan am? Iti kum a nathahpenna huhhingna nachan ham? Iti song khel a pangena khu pasal camp nei dinga eikou lai un kache le upa khat in, Len, tuchung na camp bolna a kapengthah le anga veina ding ahitai. Tuchung na camp bolna a thahpenna kanei le nga vei kapengthahna ding ahitai, ati a. E, hoilai lai camp a nana pengthah ham tia kadoh le, CV John crusade bolna a jong, Chungthang crusade bolna a jong, Khaiyakham camp bolna a jong, Hesei camp bolna a jong, kati. Li vei tah na pengthah ahitam a? Tuchung ka camp bolna a pengthahna dihtah nanei le li vei jong nasei ahi kati peh. Jesu ijat vei thi am? Khat vei bou ahin, thahpenna, lhagao huhhingna hi hinkhoa khat vei bou kichang ahi. Amavang chonsetna leiset a um ihi jeh uva, pengthah jongleng i Christian hinkhoa chonset bol kit kha thei. Chutobanga i um bol kha phat le lhagao kipana hi kinei lou. David jengin jong Labu 51, Psalm 51 chang 12, 13 a chu, Hit mi Uriah ji Bathsheba toh ajon nunga chu, gentheina nasatah athoh phat na chu ahung taovin, Pakai, na lhagao chu keiya konin lamang hih in, huhhing kipana neipeh kamansah chu neipeh kit in, atin ahi. Hijeh a chu mi pengthah dihtah jong i Christian hinkhoa phatah a hinkho iman lou ahile, i huhhingna mang lou, huhhing kipana jong mang ahi. Hijeh a chu David in jong neipeh kit in ati banga, hiche revival program iman pau hi, pengthah hijongleng, huhhing a ana um ta jongleng, tunia kipa thei talouva i um uva ahile, i lhagao hinkho kikhol thah kit ding. Hijeh a chu tu chunga jong pengthahna dihtah nei hon, halthahna revival i ngaicha uvin, huhhingna neilou hon huhhingna i ngaicha uvin, ani nia hi sermon le counseling class a i che khom ding ahi jeh a phatah a pan i lah ding. Upa khat jingkah hung thodoh office kai dinga akigon le, jankah a bu bang tamtah ana khilha. Gari um la chu khat chu ama hisa gangtah a suhtheng. Asuhtheng cha ama hisa ahon got le ama hilou, midang a khat ana suhtheng. Hetkhel akhoh dan. Hiche ama gari ahi. Ahivanga hiche hi asuhtheng ahi. Ama a ahisa potthut a asuhtheng. Ahondoh got le ama ahilou, ama a chu ti joh ahi nahi. Phachom am? Atoh jouse chu ama dinga phachom am? Phachom lou ahi. Chutobang tah a nathah penna, huhhing kahitai, pengthah kahitai nati jong chu Bible, Pathen thu toh akitoh lou ahile, kitahsan tah koma damun najot. Nangin kakicha poi nati vanga, huhhinga naumna chu Bible toh kitohna am? Being born again outside the Bible is very, very danger. Bible polama kona thahpenna kiti na kichat tah. Tia chu iti kuma, koi thuseina a, ipi nabol laitah a, huhhinga naum ham? Tahsan a um nahi, nahilou, nang kikol in e. Pastor pa koma ka testimony kasei a, aphanai eiti le kanganse ding. Ihamtia eitahsan le lai le kakihol thah ding nati ahile, nahuhhingna chu aboi ahitai. Iti kuma, iti nabol a, iti laitah a chu Pathen in nachonsetna jouse angaidam am? Hijeh chun Vo Israel, na Pathen toh din kigon atin. Hiche Israel te world map ahin iga kai leu ahile, tia akohna khu Israel gam ahi. Agam u hi neocha. Tua ichenau Manipur gam sanga jong a size neo jo. Israel te chenna hi gam neocha ahi. Semtilbu 12 chang 1. Pathen in Abram jah a, nagam leiset le napung nachang, na insung mite dalhan, keiman kavetsah got gam jonin chen. Keiman nachilhah tampi kahisah a, nam lentah kaso ding, phatthei kaboh a, aminthang tah a kakoi ding. Chuteng nangma phatthei bol nahi ding ahi. Pathen in Abram akou a, achenna chu Chaldea Ur. Hiche Chaldea Ur a hin achengin Haran ajonin. Haran a pat in akum soh kit in, gamtep gam, Canaan gam, hiche Israel gam, Pathen in apeh na chu, ana cheng ho jouse jong anodoh peh a, Israel te a dinga Pathen in gam ana peh ahi. Angailutna lungset mama a, lhaleh gam a, tui umlouna a, song hoa tui ahung kichih doh in, neh ding ana umlou lai in vana kona manna ho ana peh a, lungset tah a, ngailu tah a, deitho tah a, Israel te hi Pathen in ana chin a, ana lamkai ahi. Gam atep a, nam atep a, phattheibom ahi. Kavetsah ding gam jon in atin, Canaan gam apeh. Nam lentah kaso ding ati a, Israel nam atundoh ahi. Nang phattheibom ati hi, Abraham phattheibom hi ipi seina dinga naginmo uvem? Ha? Gam neilou, gam kipeh jong phattheina, vangbohna chikhat ahi na. Eihon jong idel del jeng u. Itobang in min eiphatsah jongleu, eipeh lou le kinei deh lou. Political toh kamse le peh deh, aphai, aphai atin. Eipeh toh kah a chu gam kinei lou. Nam hilou, nam a kisemdoh jong vangbohna. Amavang Manipur gam a tribe recognize kibol hi gaosapna ahi. Eimi ho jouse phung le chang a eikhen teltel uva. Apao neilou jong tribe recognize mu um ahi chu Gangte sunga. Amavang Israel te a dinga hi phattheiboh. Ahile nangma chu phattheibom nahi ding ahi ati chu ipi ham? Jesu Christa aseina ahi. Ijeh inem? Nangman kathusei nangai jeh a, leiset namtin vaipi hi nason nachilhah vanga phatthei hung kiboh ding ahi. Nason nachilhah ati hi singular. Nason ho, nachilhah ho ati pon. Nason nachilhah. Hichu koi ham itile, simule khat, ni, thum. Panthou khat, ni, thum. Jesu Christa hi Abraham chapa, David chapa kiti ahi. Hia chu nason nachilhah vanga namtin vaipi phatthei kaboh ding ati chu, koi jat koi nam hijongle, Jesu tahsan jousen tonsot hinkho lou anei ding ahi na. Jesu vanga nam jouse vangam iche thei ding pau hi Abraham son chilhah aseina ahi. Hallelujah. Aloupi e na. Hia chu gamtep Canaan gam phatthei aboh a, amuchi gao, athai gao jouse jong ajon leu, hatah a vangbohna, khoiju, bongnoi lonna gam, neh ding kininglinna mun ahi ti Canaan gam ana sei u ahi. Hia chu Pathen in Israel te koma thu apeh a, in simule, khat, ni, thum. Sim nalai vo. Pathen in Israel te koma, kasei nangai ule phatthei naboh ding kahin, vangbohna tamtah nachan ding. Amavang, kasei nangai lou ahile, gaosapna nachan diu ahi ti. Vo Israel, na Pathen lamto ding kigon. Vo Kuki Zo chate ho, na Pathen lamto ding kigon, tia hi eimau eimau ten ikilah diu ahi. Pathen le Israel kikah a kitemna chu sei angai ule vangbohna phatthei achan diu. Sei angai lou ahile gaosap achan diu. Agam a kona deldoh a, agam a nunglo kit uva ahile Pathen ngaidam. Hia chu tunia jong nang le kei Bible Pathen, Israel Pathen hing ihou jing lai uva, sei ngailou jeh a, Pathen in ikimvel a jat dangte mangcha a, gal eibol khum ham ti jong hi gel lou theilou ahitai. Hijeh chun sei ngai in vangbohna phatthei, sei ngai louvin gaosapna. Sei ngai chu vangboh. Pathen in ahou lai seuva, gam nom, gam hing gam asoh, gal bol tah a achensah. Amavang sei ngailou chu gaosap. Gaosap. Gam hing gam chu gam go kisoh. Galmong tah a cheng ho chu tamtah a tha um ahiuve. Ahile, kei lam khat ven ve u, exercise ga lau te tin bol u tin. Tin bol u, nung lama, nung lama, mai langa, mai langa. Na bol kit uvin lang, jet langa, jet langa. Jet langa, vei langa. In la bol le tin. Ngom chom a. Asat tin nia chu. Nei mu tu jong hung soh in tin na. Imut lou ding ti vanga, a imu ho chu. Ima loi uvin lang na, phat a, ajou le amang u dong taute. Sei ngailou chu gaosapna. Semthu milim ahou un, nikhat nin jong la ka ngai e. Pi le pu lamsa gam hi semthu milim houna din ka phal poi. Thisan a lamsa atiuva, tuchung gal jeh in, boina jeh in jong la isem tauve. Henge, semthu milim ho koi ding vang inei pouve, amavang, tunia hi ihinkho man dan u phatah a ivet na ahile, isum hol dan u ivet na ahile, semthu milim houte toh ipi ham ikikhetna? Pathen lunghanna. Hitobang semthu milim, nanga dinga na Pathen chu, Pathen sanga na ngailut joh, Bible sanga na ngailut joh chu, nanga dinga semthu Pathen ahi. Hijeh chun Israel ten jong semthu milim ahou lai un, Pathen lunghanna hung lhung ahi. Chutah le jet le vei a, jat dang ten gal ahung bol u ahi. Adou u ahi. Tua jong jachat um mama, Pathen hin neilou hon. Tahsan cha Christian te ho, pahcha lei bol ho, ngancha lei bol ho tia eiho jeng u vang chu na hilou ham? Pathen hin kahou e iti jing laiya, Bible toh kitoh louva sum le pai iholna ho jeh ahi. Meitei ho mangcha ahi, Pathen in eitheina diuva, Pathen in eipeh jong hinte ti jong hi, tahsan lel umlou ahi. Hichun ti toh jouseuva hi lung ihei ding. Israel te jong Pathen agalha phat uleh Pathen in jat dangte manga ajem a, adeldoh a, agam u alapeh a, alunghei phat uleh atundoh kit ji, anungpeh kit ji ahi. Tia chu in dalhanau, ikho, iveng ho jouse jong chu Pakai in einungpeh kit thei dinga lungheina, chonset lungheina ingaichat u ahi. Napu napa teu Egypt gama kona ahungdoh niuva kipat tuni geiyin kalacha themgao ho chu, keiman amaho henga niseh in kasol jing jengin. Ahinavangin amahon kathu angaipouvin, ana khang u jeng cha jong ahinsung pouvin ahi. Amahon angong apukon leuvin, apu, apateu sangin thilse jo abol tauve. Apu apateu sanga thilse jo abol. Ipi le ipu teuvin, Pathen in hibanga vannoi angailutna hi, koi hijongle atahsan a mangthah louva, tonsot hinkho lou aneina dingin achapa changkhat apetan ahi, ati. Jesu tahsan uva, ajubel u akhet keh uva, Pathen in ahou a kitah tah hinkho aman u. Bible chang 100 val ihet tah nung uva jong kikhelna umlou. Hiche lamlen jui ho nasan in nikhat nia Bethel Relief Camp a kaum laitah a, lam ajui a, lam ajui nauva thusei u nahet uvem? Meitei ho ju don lou ding, eimi ju don ding tia asam u hi chu. Iphatmo dandan u hi. Meitei ho ju don talou ding, eimi ho ju don ding. Chutobang a chu gal ikap kap uva le iti ijo diu ham? Apu, apateu sangin asejo tauve. Judah leng Jehoiakim in Pathen lekhabu akisun jong chu asa, ahal, akaihah a, meiya ago. Chonsetna sangtah ana bol. Tia chu Pakai hatchungnung Pathen in, nachapateu tahsa geiya naneh uva, nachanuteu tahsa geiya jong nahin neh nalai diu ahi ti. Veuvin Bible a Leviticus a Mose manga asei. Kasei nangailou le, nachapateu, nachanuteu tahsa geiya naneh diu ahi, ati a. Atahtah a, AD 70 a chu aneh u ahi. Iti hetthei uvem, General Titus in Jerusalem gal abol khum a chu koima pat potdoh theilou. Khopi sunga neh ding jouse kichai. Achaina a Israel te achateu akithao a ana neh u. Titus in Rome, Italy a monument asem a chu ahi. Israel te gal henga amatna ho, leiset kichai chana galjona khatvei kachang u ti hetna dinga ana bol. Hiche lekhabu The war of the Jews. Jews te, Juda te ja, ahilouleh Jerusalem a suhsetna aumna thusim kiti lekhabu Flavius Josephus in asotna. Rome te toh kakidou lai uvin, kahinnau eihoipeh uleh, soh a kaum ding u. Hiche kel in jong keiho eisugam ding ahi. Hitobang soh a kaum tauvin, hung uvin, ka-an ding in, atiuva, Juda nupi ho hung kikou a, as soon as he said this, aman chuti asei chai chai in, she slew her son, achapa athat in, and then roasted him, mei a ago in, and eat. Achapa tahsa akeh khat chu anedoh tai ati. Atahtah kasei nangai louleh, nachanuteu, nachapateu tahsa geiya naneh diu atiu chu na. AD 70 a, atahtah a ana neh. Thusei angailou jeh uva jatdang hon tha anei khumna. AD 70 a kona Roman Empire, East Roman Empire, Arab State, Turkey, Christian Crusade, Egypt, Turkey, UK. Phaten jata, AD 70 a kona 1947 chan. Kum 1800 sung Pathen thusei angailou jeh uva, jatdang ten achunga tha anei uva, thu atankhum uva, vai akhom uve. Kum 1800 val. Tua jong nang le kei Manipur a eimite in Pathen thupeh, thusei ingailou ahile, ichan jatdangte noiya i um diu ham ti hi gelkham ahi. Athohna, tha aumna, anasa mama e. AD 70 a chu 1.1 million, lakh 11. Pathen ngai uvin lang. Diaspora kiti hi Greek pao. Namtin vaipi gam jouse a deldoh heche. Crusade war jong achiuvin, noise tah a David sangkhol, David star ho chu avan ho chunga anampeh un. Europe gam adihlou tah lhep ma um a, Russia, Poland kidou a chu lakh 4 thi a, leiset galpi nina Second World War lai a chu 6 million, million khat chu lakh 10. 6 million iti phat le lakh ijat ham? Lakh 60. Thi tam. Kuki Naga iboi uva chu 1000 vel ahi nai thiu. Tuchung boi a jong hi mi 180, 200 vel thi dinga tahsan um ahitai na, eimi ho jong. Meitei MLA pan anukhah pen a asei chu amaho chu 1700 vel thi a asei e. Ima hilou lai Israel te ho toh te dinga chu. Melse tah a kabol a, vannoi namtin vaipi kin leuleu diu ahi. Japin totna nei ding u, pao khu le thusei chu. Kasei nangailou le, namtin vaipin anop nop nalo ding ati. Galpi ni lai ichan geiya hahsa ham. Chu hi concentration camp atina. Hitler lamkaina a, German te lamkaina a, athanau. Tehse chapang, natong deilou jouse athauva, ahat lai ho chu natong na dinga, labor camp ati, natong ho umna ding na, kul khat asem uva, hiche camp a chu akou. Mihem tamtah ana thau. Jamdoh theilou dinga tho, thihdai a agep uva, electric current achesah uva, ajamdoh go jong kiman. Pathen thusei ngailou jeh a, Vo Israel, na Pathen toh din kisa jouvin ati. Kigongin, na ponsil aboncha a aholhah ding. Israel te ponsil. Khat, ni, thum. Themgao Ezekiel banga, nani na pon holhah uvin tin, ati. Atahtah a German ten Israel te sangkhol avan ho jou, ani a pon ho aholhah peh uva, sago keu a akoi. Atahtah a ana lhung. Pathen lunghan a, avan ho, a spec ho, akeng ho. Tunia jong chonset lunghei louva, lungtah tah a i um uva ahile, hiche tobang hahsatna, gentheina i chunga lhung nalai ding. Samhoi tah a kipot jol khel a, luchang tol hel a mi um ding. Anunga ho, Israel te samsao tah tah ho jong chu, kati samchem a chelha uva, samtol, lutol a um. German ten abol u ahi. Na nalhong le na bilkol tanlha uvin tin, ati. Atahtah galpi ni laiya chu Israel te anah ho chema asat lhah peh uva, abilkol ho jong kati samcheng banga atanlhah peh u ahi. Pathen namlhen Israel te sei angailou jeh uva Pathen lunghan. German doctor hon jong medicine experiment lou kithemchuhna atahsa u aman. Ipi natna hung jongle Israel te chunga alhunsah uva, ajen uva, itobanga jen dan thei dem tia lou holdohna ana man u ahi. Sei ngailou jeh a Pathen lunghan. Melse tah a ana kikoi. Tia chu tunia hi Israel te Pathen thusei angailou jeh uva Pathen lunghanna achung uva hung tung. Nang le kei kihilna ding. Veuvin, hiche ho hi ipi jeh a lhung ham? Ama thisan phu keiho le kachateu chunga chu hen. Ama thisan phu chu keiho le kachateu chunga chu hen, atiuva ana kikou u ahi. Ipi jeh a Jesu athau ham? Sei ngai chu vangbohna. Sei ngailou chu gaosapna ahi. Israel ten sei ngai vang ngailou. Ha? Angailou jeh uva vangbohna jouse kichai. Achan ding u chu gaosap. Ipi jeh a Jesu ana thau ham? Bible ahet lou jeh u. Isaiah jong tamtah vei ana kisun. Messiah hung ding ahi ti atahsan u, ahivanga Jesu atahsan lou. Hia chu tahsa thilbol ho angailut uva, lhagao thil gelkhoh lou. Jesu Pathen Chapa adeilou uva atha. Tunin jong hiche revival program a phatah a jao jouse hi class khat akitaise le dangka 500 pe ding ahi kiti le na. Houin inei kit lou ding. Sum pe ding umlou phat le koiman gelkhoh a kinei lou. Ichan geiya Pathen igelkhoh u hinam? Jesu Christa deilou, ama thisan phu chu keiho le kachateu chunga um hen tia ana kikou pa chu. Hiche ga veu tin. Kalal a umlou sese hi documentary ana lah doh. German ho ana kiphaosah uva, kalal a um ho khonunga film a atho ahi. Israel ten Pathen thusei angailou jeh uva, Pathen lunghanna achunga hung chu ti hi ga veu tin. After the First World War, Eastern Europe, such as Poland and Romania, had equality of citizens, but not to the Jews. The Jews were discriminated against. They couldn't practice law or medicine. They couldn't trade properly. Their students couldn't attend universities. And when Russian Revolution began, they outlawed Zionism, and whoever learned Hebrew was sent to Siberia. I, as a member of parliament, with nine others, visited Buchenwald concentration camp. Some people believe that the reports of what happened there are exaggerated. And punish have been so calculated, so malignant and so devastating that civilization cannot tolerate their being ignored. Close your eyes and look. Close your eyes, my friends, and listen. Listen to the silent screams of terrified mothers. Listen to the prayers of anguished old men and women. Listen to the tears of children, Jewish children, a beautiful little girl among them with golden hair, whose vulnerable tenderness never left me. Look and listen as the victims quietly walk towards dark flames, so gigantic that the planet itself seemed in danger. Aus anderen Lagern nach Dachau. Bestattete Leichen. Tausende oder Zehntausend. Manche seit vielen Wochen. Die Überlebenden waren zu schwach, sie zu bestatten. Häftlinge an Entkräftung und Seuchen. Dachau, Ravensbrück. Nordhausen. Vannoiya itobanga jatdang kibol nahet kha uvem? Pathen namlhen Abraham son chilhah ho chu ichan geiya isei angailou jeh uva achunga lhung ahi. Pathen hin neite, tia chu Luke 23 chang 31na. Ijeh inem itile amahon thinghing bon itia abol uleh thinggo i aloda dingu ham ati. Hiche Pakai Jesu Christan Jerusalem suhsetna a um ding, ama thina ding le Israel te chunga gentheina hung lhung ding ho chu ana seina ahi. Thinghing chu koi hi a, ago chu koi hi ham? Tia chu thinghing ati phat le Jesu Christa Pathen Chapa. Israel te hi Pathen in thinghing, ama dinga alhendoh Israel chate bon sei angailou jeh a, achateu sa aneh uva, sago keu a akoi uva ahile, hichan geiya achapa Jesu jong nang le kei damna dinga ahinna alahpeh ahile, thinggo Gentile chidang jatdang nang le kei chunga Pathen in thu atan ni le koima pang jou lou. Thinghing Israel te chunga bon hichan geiya asang asang, asing asing, alak alak, a million a million a atha ahile, nang le kei Kuki Zo chate chunga Pathen lunghanna chu ithoh jou lou diu ahi. Ajeh chu Pathen in ama tahbeh ho bon akhen lou le nang jong nakhen lou ding ahi. Ama tahbeh achapa Jesu Israel te akhen lou le nang le kei jong Pathen in eikhen lou ding ahi. Tia chu vo Israel, na Pathen lamto din kigon, prepare to meet your God. Na Pathen lamto din kigon. Leiset a Israel ten a Pathen u alamto nau hi ahahsa mama jengin ahi. Ami Israel te bon akhen lou le nang jong nakhen lou ding ahi. Tu chunga Meitei ho in ichunga na atohna ho, galjam tamtah um uvin, akithat kihal lih, akikap lih tamtah kium. Hijeh chun Israel te bon tamtah tah ti chu sei angailou jeh in, tunia jong nang le kei lung ihei lou le, einoise dan dan u chi khat neo a neo ga ve uvin lang. ꯁꯦ, ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯁꯛꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ꯫ ꯂꯨꯔꯦꯟꯁꯦ ꯂꯧꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯐꯖꯔꯦ, ꯐꯖꯔꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ꯫ Tunin sopite ho, jatdang ten eibolnau hi naval lou ham? Ibola Pathen toh pangkhom a, chonset dalha a, pan ilah lou ham? Ju hon sese veitah nunga jong, ju hon ding jong tamtah um ta. Ju um tapon dei ti jongle kham mat chet. Aman akal chan a ahol tam cheh nalai. Tunia hi nang le kei lung ihei lou ahile, tunia hichea i sopite lu ho, tho chunga, thing chunga akhaidoh ho, ima hung hilou nalai ding ahi. Hijeh chun na Pakai, na Pathen lamto dinga nang nakigot jou ta em? Leiset hinlam damlai sunga Pathen itoh lou le, thi nunga ilamto diu chuteng chule, tonsot damun ilhun diu ahi. Hijeh chun eimau chate in jong kigel thah kit utin. Israel ten Pathen atohna, nang le kei chunga jong thil tamtah ana lhungin tuni hin. Ajou le isei chai lou ho, isei be diu. Hijongle Bible khat gasim malam utin. Achunga thilsoh hichengse hi vetkah dinga soh ahin, chule khang nunung mi eiho khohtangna dinga kisundoh ahije. Ibola hichan geiya Israel te chunga ana lhung ham? Nang le kei kihilna ding, nang le kei khohtanga i umna diuva Pathen in eipeh ahin, hichan geiya jong ilung ihei deh lou ahile, achaina le eihon jong Israel te nehban ineh diu, thohban ithoh diu ahi. Chea chu lunghei a, Pakai Israel, Pathen lamto dinga kigong thei dingin, Pathen in athu hi phatthei eiboh peh hen lang. Taute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan uva. Israel te